Här President, wenn den Här Juncker an där Zäit, wou e Statsminister war, net esou dacks e Grëff an d'Keese vun de Pensiounen gemeet hätt, da wier déi Rentemauer nach vill, vill méi wäit ewech geréckelt. Well an dëser Legislaturperiod an och an de Legislaturperiode virdrun ass permanent Gelder an de Pensiounskeese vum Privatsektor geklaut ginn. An och dës Kéier, an och dës Kéier. Wie war dat, deen dat gemaach huet? Wien huet dat gemaach? Dir waart Staatsminister an där Zäit, wou de Pensiounskeesen 1,5 Milliarden Euro verluere gaange sinn duerch Décisioune vun der Regierung. Wann ech esou vill ze soen hätt wéi den Här Juncker, géif ech mech selwer fäerten. Oh, der waart scho besser an der Rhetorik wéi dat doten. Mee och an dëser, mee och an der, mee och an der Tripartite, mee och an der Tripartite, mee och an der Tripartite dës Kéier sinn erëm Décisioune, sinn erëm Décisioune geholl ginn, déi och erëm d'Pensiounskeese belaaschten. Ech erënneren un d'Mammerent. Dat war dat dach eng Diskussioun, dat schéngt d'Madame Arendt net ze interesséieren, si ass mat aneren Theme beschäftegt am Abléck, dat schéngt d'Madame Arendt net ze interesséieren, mee d'Mammerent, do war dach eng grouss Diskussioun no de leschte Wahlen, den Här Statsminister hätt se gären aus de Pensiounskeese bezuelt gehat an d'Parteien, d'Gewerkschafte waren dergéint. A wéi mer elo d'Tripartite fäerdeg haten, jo, d'Mammerent gëtt net offiziell aus de Pensiounskeese bezuelt, mee d'Pensiounskeese kréie vum Staat dee Montant, deen d'Mammerent kascht, manner iwwerwisen. Dat ass e feinen Trick, deen hei zu Lëtzebuerg geet. An dono seet da jidderee, Gesitt Der, mir hunn eis duerchgesat, d'Mammerent gëtt net vun de Pensiounskeese bezuelt, mee a Wierklechkeet ass genau déi Zomm, déi d'Mammerent kascht, geet net méi vum Staat eriwwer an d'Pensiounskeesen. Här Staatsminister huet hei gesot, wa mer e bësse virsiichteg si wat den Antrëttsalter an d'Pensiounskeess, an d'Pensioun ubelaangt, datt mer doduerch schonn en Deel vum Problem léisen. Dat stëmmt. An et huet och kee Wäert, datt mir de Pensiounsalter vu 65 Joer op 66 oder 67 erophéijen, well déi meescht Lëtzebuerger, déi gi jo hait méi fréi an d'Pensioun. An den Alter vu 57 Joer, dee mer hu mat 40 Joer Cotisatioun, dee geet souwisou mat der Zäit an d'Lut. Well déi Jongen, déi wéi mir mat 17, 18 Joer ugefaangen hu mat schaffen a mat 57 Joer duerfir kinnten an d'Pensioun goen, well se net nach géife Politik maachen, déi komme mat der Zäit, kommen déi net méi. D'Leit ginn elo lues a lues méi laang an d'Schoul an da komme se och herno automatesch méi spéit an d'Pensioun. An och muss mer wëssen, datt an de leschte Joren jo den Antrëtt, d'Zouerkennung fir eng Invalidepensioun vill méi schwéier gemeet ginn ass an duerfir och dat op der finanzieller Säit sech vun de Pensiounskeese positiv auswierkt.